Bonswar, bilten nouvel pour sa Sanmdi le 8 Novanm, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann dirizan parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in demann bann siporter e aktivis pour ralye dan zefor pour fer parti retourn dan gouvernman. Konsey Ansenyan i eksplor diferan kolaborasyon pour devlop en nouvo platform laprantisaz ki apel Moodle Cloud. Touzour dan bilten, Lorganizasyon Enternasyonal pour Lafrankofoni in diriz en latelye lo size Bouz plis ver lemonn nimerik. Gran sware Moman Kreativite pour sa lannen in fer apremidi kot bann etidyan ki'n tonm dan final ti egey lodyans avek zot performans. Bann detay sa bilten aprezan. Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in fini konmans travay pour fer parti retourn dan gouvernman an 2030. Se dirizan parti, Wavel Ramkalawan, ki'n fer sorti sa pwen apre ki'n rankontre bann aktivis parti Mahé pandan en rankont Sant Konferans Enternasyonal ta yer apremidi. I azoute ki sa rankont ti osi lokazyon pour li dir bann siporter mersi an personn e relev moral. Dirizan parti, manm Komite Santral, bann manm Lasanble Nasyonal pour LDS, ti'n deza zwenn bann siporter Praslin ek La Digue avan sa enn rankont Mahé. En rankont ki dirizan parti, Wavel Ramkalawan, i dir pe viz ver retourn LDS o pouvwar an 2030. Parmi bann dimoun ki'n vin kot mwan, i osi bann dimoun ki pa ti vot pour mwan. E i kler ki pou dir ozordi, pep Seselwa in deza konmans reflesir lo sa regre ki zot in pas ladan, ki zot in ede pour fer, e ki se sa ankor enn fwa en lot keksoz ki donn mwan sa konfyans ki pou dir nou travay apartir 2025, 2030, we will be back. La, pandan sa mwan Novanm avek Desanm, nou pou annan bann rankont dan tou bann distrik e avek bi pour nou etabli bann diferan komite dan nou distrik, pour nou atir nouvo leadership e pour nou konmans sa travay, parski travay pour 2030 i konmans, in fini konmanse, ofet, pour nou fer sir ki LDS, konman en parti politik, nou retourn ankor dan gouvernman e nou retournen pa zis akoz nou anvi pouvwar, me akoz nou anvi kontinyen sa travay pour nou fer Sesel pli for, pli zoli. Sa zefor pour mont State House ti osi form parti ladres serten manm Komite Santral, par egzanp, Msye Bernard Georges. E nou pou travay pour fer ki 2030 pli tar, 2029 kekfwa, 2028 probableman, me mwan mon pe get 2027, nou anvoy nou Prezidan State House ankor enn fwa. Mon zanmi, pa krwar nou pe al pas 5 an dan lopozisyon, sa tir dan zot lespri. Nou pe remonte e nou pou remonte byento menm. Akoz tan ki sa garson ki son seve in blan i ankor pe diriz nou parti, nou pou kontinyen lalit e nou pou retournen al reklanm sa ki pour nou. E mon konnen ki anba direksyon sa parti avek son bann leaders e avek sipor ki i annan 50% deor laba, bann dimoun determinen parey zot, nou pou arive fer li. Tandis ki ansyen Vis Prezidan Ahmed Afif, li ti demann bann aktivis pour al rod sa 3 a 4 mil siporter ki ti vot LDS an 2020, me ki sa fwa si zot in vot pour US. Nou, nou bezwen reganny nou, nou 3 a 4 mil dimoun ki pa ti vot pour nou e ki ti vot pour nou. E fason pour nou fer sa, nou tou ki la anndan, annou fer en promes ek nou lekor ki pandan sa prosen 2 lannen ou 3 lannen, nou tou ki la, nou pou al rod kat sakenn. Kat sakenn nou, si nou kapab, enn tou le lannen, enn ki for SPPF. Al rod zot, refer zot retourn dan nou lekip. Ti osi annan loportinite pour bann prezan demann kestyon e fer propozisyon. Eski nou pou reganny nou zournal ki apel Regar? Mon anvi ozordi dir avek zot, semenn prosenn, Vizyon i konmans pibliye. Konsey Ansenyan pe travay an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon pour plis ansenyan swiv formasyon lo en nouvo platform ki zot anvi etabli ki apel Moodle Cloud. Sa i apre ki en group ansenyan in resevwar plis konpetans pour servi Moodle Cloud. Ansenyan ki'n partisip dan latelye pour aprann servi Moodle Cloud, en platform pour prepar aktivite edikasyonnel, in resevwar zot sertifika. Moodle Cloud i en platform ki fasilit laprantisaz atraver internet e laprantisaz a distans oubyen distance learning. An tou, ti annan plis ki en senkantenn ansenyan ki'n partisip dan sa latelye. Mon pou train bann teachers, nou fer bann course professional development. Pour le moman, nou pe servi Google Classroom pour kominike avek students. Pour teachers, nou pe servi TES website. Lo TES i annan diferan courses ki teachers pe swiv. Mon'n kree en leson lo dezabilite, apre mon'n met lo sa platform pour etidyan kapab access avek li, konmsi pour swiv sa leson. Prezan dan leson, nou'n aprann mannyer pour nou kree nou prop video, audio, apre petet bann assessment. Sa latelye in posib atraver lagreman ki Teachers Council in fer ek Africa Federation of Teaching Regulatory Authorities. Si nou kapab prezan, nou pe al pey en license, e sa license pou allow 500 teachers or bann practitioners pour zot register pour servi Moodle. E nou Teaching Council, nou pou pey sa license. Nou ti a vreman kontan si nou kapab, nou pe travay very closely avek Ministry of Education pour nou anmenn professor back Sesel, maybe in the coming future, 2026, pour li kapab ed nou etabli, embrace sa nouvo digital transformational types of learning or communication learning. Nou annan en kantite ankor pour nou aprann. Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, pe fer son premye vwayaz aletranze dan son kapasite konman nouvo minis responsab pour tourizm. Minis Bernstein pe diriz delegasyon Sesel ki pe partisip dan 26yenm sesyon zeneral Nasyon Ini pour Tourizm ki'n konmanse depi yer e ki pou ale ziska le 11 Novanm. Sa pe fer Riyadh, Larabi Saoudit. Sa enn konferans pe met lanfaz lo lenportans lantreprenarya e lendistri kreativ dan domenn tourizm. An Zen 2025, Sesel ti ganny elekte konman en manm konsey egzekitif sa lorganizasyon pour en manda ki pou konmanse lannen prosenn e termin an 2029. Minis Bernstein pou osi annan diferan diskisyon bilateral pandan sa konferans. Anba son progranm Déclic, Lorganizasyon Enternasyonal pour Lafrankofoni, OIF, in organiz en latelye avek bi pous bann zenn pour bouz plis dan lemonn nimerik. Eksper lo sa size in servi sa latelye pour ranmas detrwa lenformasyon avan bouz devan avek en plan. OIF, Lorganizasyon Enternasyonal pour Lafrankofoni, anba son progranm Déclic, in diriz en latelye avek plizyer antite lokal ki annan pour fer avek lemonn nimerik ouswa bann ki fer en serten pa pour bouz nimerik. Sa i enkli antite gouvernman e prive osi. Sa i sirtou pour esey target bann zenn pour antre plis dan sa lemonn nimerik, sirtou atraver inovasyon e pti lendistri. Catherine Dubreuil i eksper OIF ki travay Moris e isi Sesel anba sa progranm Déclic. I dir ki sa enn latelye i form parti sa letap anmas detrwa lenformasyon e sizesyon osi lo fason pour bouz devan lo sa size isi Sesel. Moi, justement, j'essaie de prendre un maximum d'input de chaque intervenant pour essayer de mieux comprendre la situation. J'ai eu beaucoup de retours très intéressants parce qu'on a des profils très variés et les participants ont été très actifs. Donc ça, c'est super. Je vois un véritable engagement des participants et de véritables échanges. Et on voit qu'il y a besoin d'échanger, de partager des informations. Donc moi, les prochaines étapes, c'est justement d'analyser tout ça et de rédiger des recommandations pour l'OIF, pour justement bâtir ce programme Déclic pour les Seychelles et faire en sorte qu'il réponde vraiment aux problématiques locales et qui serve justement à favoriser cet écosystème numérique et trouver les talents de demain, en fait. I ekspekte annan plis rankont e kozri pour anmas plis lenformasyon pour sa progranm Déclic. Lekip ki'n organiz Festival Film Frankofonn isi Sesel i dir ki partisipasyon pour sa premye edisyon in plis ki satisfezan e ekspekte bokou plis partisipasyon pour lot edisyon. Se Johnny Volcere e Lekol Primer Bel-Eau ki'n sorti premye e dezyenm respektivman. Chose, n'importe quoi qui pourrait avoir sa place dans une cuisine, je m'évade. Vwala nou pwason ki toultan dan nou lakwizin kreol, ki fer nou mazin. Johnny Volcere i venker premye Festival Film Frankofonn isi Sesel avek son pti film Voyage culinaire intérieur. Ladan i demontre lenspirasyon ki bann artis i gannyen dan diferan form lar. E anliny avek tenm pour sa lannen, alimantasyon ouswa manze, artis dan sa enn ka in en kwizinyen. Johnny, ki byen koni lo lasenn videografi, i dir ki son partisipasyon i avek bi ankouraz lezot pour partisipe e kontinyen ede elev nivo film ki Seselwa i prodwi. Mon toultan anvi ki sinema, film, filmmaking, konmsi dan Sesel i ganny plis valer, konmsi i kontinyelman agrandi, i ogmante, dimoun i vwar son valer ki i kapab anmennen pour Sesel. So, rezon ki mon pran par toultan, i pour mon donn sa lankourazman, konmsi. E mon toultan ler mon pran par dan keksoz, mon kontan vin ganny keksoz ki reprezant mwan, konmsi ki reprezant kalite ki mon kapab prodwi. Alor, vwala ki mon'n fer, mon rezon sete pour siporte. E i ti en premye edisyon, mon ti ekspekte kekfwa i pa ti pou en gran lanpler, me selman mon vin donn sa sipor, mon. Mon kontan ankouraz tou dimoun ki annan lanmour pour sinema, pour filming, pour toultan sey anmenn sa ki zot annan. Akoz ler ou partisipe, konmsi i toultan donn ou sa, konmsi i annan sa lespas pour amelyore, pour vwar kwa kot ou'n fer byen, kwa kot ou'n fer mal. Konmsi toultan ou kapab agrandi atraver partisipe, me ler ou annan swa sa lafreyer, ouswa ou ankor reste dan ou kwen, i pa en bon keksoz. Akoz mwan osi, oparavan, mon ti kontan zis gete, konmsi mon dir, be, zot pa pe fer li byen, ouswa zot pa pe organiz li byen, mon ti reste dan mon kwen. Be ler mon la, mon war toultan mon kapab met mon input, mon kapab dir, be, next time, sey enkorpor sa ladan, enkorpor sa ladan. So, mon pou ankouraz bann lezot pour pa ezite, konmsi, vin devan. Dezyenm plas, se Lekol Primer Bel-Eau ki'n ranporte. E zot morso in annan tit Mission Seychelles. Pour sa lekol, sa konpetisyon in en loportinite pour devlop plis lalang franse e osi dan lendistri film. L'école Bel-Eau a décidé de participer à cet événement parce qu'on a vu là une occasion de pouvoir nous exprimer, parce que c'est une occasion pour les élèves de pouvoir s'exprimer en français et de pouvoir aussi explorer quelque chose de nouveau, parce que c'était la première fois pour nous de réaliser un film. L'expérience était passionnante. Les enfants, j'ai vraiment apprécié mes élèves parce qu'ils ont eu beaucoup de courage pour le faire, pendant que d'autres ont désisté parce que c'était en français. Mais ceux-ci, ils ont eu du courage pour le faire en français. C'était vraiment magnifique. Mira Savy ki parmi bann ki'n organiz sa festival film, i dir ki menm si konpetisyon i ankor dan son lanfans, partisipasyon in vreman enteresan. Pour nous, en tant qu'organisateurs, la compétition s'est bien déroulée. Nous avons lancé donc le festival au mois de juillet. Et au total, nous avons reçu 17 créations. Et nous sommes très heureuses donc d'annoncer au public que la première et la deuxième place ont été gagnées par les Seychelles, et dont une école, l'école de Bel-Eau. Et j'admire beaucoup les enfants, j'ai assisté à leur tournage, donc ils ne savaient pas du tout quel est le résultat de ce qu'ils ont fait. Il y en a qui ont dit : « Madame, je suis fatiguée, madame, je ne fais plus. » Mais ils ont pu rester jusqu'à la fin. Donc pour les enfants, la duration de 5 minutes, c'est très bon. Et comme vous avez vu aussi pendant l'année, les écoles nous ont présenté d'autres vidéos. Donc voilà, j'encourage et je lance donc l'appel aux écoles, aux groupements de se mettre prêts pour la deuxième édition. I annan 17 partisipan pour sa enn edisyon, sorti prensipalman dan trwa pei, sa enn Sesel, Martinik e gran mazorite Gwadloup. Tenm pour dezyenm edisyon Festival Film Frankofonn isi Sesel i lo bann zwe tradisyonnel e pou reste avek en dirasyon 5 minit. Gran sware moman kreativite pour sa lannen in fer apremidi ICCS. La kot bann lekol ki'n tonm dan final ti egey lodyans avek zot bann performans artistik. Nou pou pas lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten, sa apre nouvel spor. Lo kote sports, dan volleyball, yer ti premye edisyon konpetisyon pos-segonder ki SNYC in organize an kolaborasyon avek Federasyon Volleyball Sesel. Se Lakademi pour Letid Biznes, SBSA, ki sanpyon pour bann fiy. Apre zwe match format round robin ant SBSA, Lakademi Tourizm, STA, ek Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, final ti vwar STA kont SBSA. La, sa lekip SBSA ti fer viktwar 2 set lo 1 kont STA. Dan konpetisyon pour bann fiy, dan final ti STA, Lakademi Tourizm Sesel ek Lenstiti pour Letid Biznes, SBSA. STA an ble e blan ti byen demar sa premye set kot zot ti pran lavans 11-5, la sa lekip ti ase konfortab dan sa premye set. Lo bann latak rapid, zot ti fer tou byen, antretan ki SBSA ti pe fer tro bokou fot, legzanp zot volley an deor baseline. Ler skor ti 23-19, STA ti bezwen ankor 2 pwen pour set point. Zisteman lo set point, Cresia Mivasoa ti vwar lespas dan kwen court pour ed STA pran premye set 25 lo 22. Me apre tou sa bon travay par bann zwer lantrener Henrico Ernesta, dan dezyenm set zot ti mal pase, kot SBSA ti sorti dan zot lakok avek zot bann latak rapid ki ti konte. Me apre ki skor ti'n egal de trwa lokazyon, 8-8, 10-10 e 11-11, se SBSA ki ti pas antet 12 lo 11. Zot ti anmas byen bann servis STA pour zot atake, isi spike Laurie Athanase i pase. Lekip STA sa letan ti pe fer plizyer fot endividyel ki fer zot pa ti pe kapab defann bann boul fasil. Zot ti fer li swivan move servis lekol STA, SBSA i ranport dezyenm set 25-21, set skor sa match ti'n ariv egal 1-1 e zot ti bezwen en trwazyenm set desizif. La dan sa dernyen set, SBSA ti gard son lelan kot zot ti zwe tre byen, tandis ki bann zwer STA zot ti pe fer bokou fot endividyel. Sa ti fer ki skor ti pe kit zot tre vit. Sa set ti pou ale ziska 15yenm pwen. Lia Pool, atlet tre koni dan sa lekol SBSA, ti zwe en gran rol pour ed son lekip. Menm lo servis SBSA ti pe fer konte. Zot ti bezwen sorti deryer toudmenm, 8 lo 5 pour al ranport sa trwazyenm set. Sete lo move servis STA ki SBSA ti ranporte 15-7 e vin sanpyon sa premye edisyon konpetisyon volleyball ki SNYC ti'n organize pour bann lekol pos-segonder. Mon dernyen lannen, nou kapab travay ansanm as en lekip pour nou anmenn sa lakoup. E mon a dir manrmay kontinyen keep it up, kanmenm mon pa pou la. Zot still kapab fer li lo zot menm, parey nou'n fer li ozordi, zot pou kontinyen fer li. Sa lakoup i reprezant sa sakrifis ki nou'n fer, akoz i annan nou la ti pe fer legzanmen, e nou'n fer sa sakrifis pour nou train. Well, mon pou dir ki nou pa'n ganny bokou letan pour train, vi ki manrmay i annan dan work attachment, i annan i travay, e travay i annan practical aswar, so i difisil pour nou ganny full squad pour nou met lekip ansanm. Selman zeneralman pou dekrir zot final, zot in enjoy kanmenm? Mon pou krwar nou'n fer en bon performans akoz nou pa'n ganny bokou letan pou train e nou'n enjoy nou match. Reportaz rezilta sa konpetisyon volleyball pour garson pou dan bilten demen. E dan foutbol, dan konpetisyon ABSA Premier League, Côte d'Or in ranport son match kont Revengers 3 lo 0. E Foresters osi in ranport son match kont Saint Louis lo skor 3-0. E parey mon ti'n anonse pli boner, gran sware moman kreativite pour sa lannen in fer apremidi kot bann lekol ki'n tonm dan final ti egey lodyans avek zot performans. Etidyan sorti dan diferan lekol ti montre zot talan artistik dan diferan form lar, tel ki ladans, sanson, poenm, zistwar e teat. Sa i en performans teat lekol segonder Perseverance avek tit Larzan Loan. I parmi bann performans ki'n anmenn leksitasyon ek lazwa dan lodyans ki ti'n ranpli lasal ICCS pour gran sware moman kreativite. I annan de lezot lekol ki'n fer en performans teat pour sa sware. Sa i lekol primer Mont Fleuri ki li son teat i apel Lanperer. E teat Boner Christina par Lakademi Biznes. Non, mon ser, ou ki en bon dimoun. Annefe, depi ler mon ti deor, mon'n war ki mannyer ou pe ganny trete. Annefe, mon'n vin Sesel zis pour demann ou maryaz. Lekol primer Mont Fleuri, Plaisance ek Cascade ti osi fer en performans avan de. Tandis ki lekol primer La Digue ti vin avek en ladans Kapatia. Ti osi annan ankor sis lezot ladans, sa ti par lekol primer Plaisance e Beau Vallon, lekol segonder Pointe Larue e Beau Vallon, e osi Lakademi Maritim e Lakademi Biznes. Dan sa spektak 2 zertan edmi, ti osi annan performans sanson, zistwar e poenm. Ki alor, sa bann zot ki koz dan nennen ni bekin, zot pa konn dir zot la sa kiking. Ek sa, zis trwa zot ki'n vini, se pour mont dan bato, pa konmans partaz kiking konmsi. Enfiltre dan mwan, en maryaz, en melanz kolon ek lesklav ki'n fer en metisaz, portre en Seselwaz. Organizater Moman Kreativite, Alva Florine, in dir ki sa lannen sa i sel spektak ki'n ganny organize pour Moman Kreativite. Nou santi nou en pti pe anpaye, akoz parey la ozordi, nou'n fer zis en show. Nou sipoze fer enn ozordi, enn demen. Be selman nou bezwen fer zis enn akoz sa bann levennman ki'n arive, in kas nou progranm en kantite, kantite. Tel parey bann zafer eleksyon, ki'n annan en fwa, in annan de fwa. Prezan nou ti'n fini progranm nou ki mannyer nou pou fer nou bann aktivite pour sa 40yenm edisyon, be in deranz nou en kantite. Prezan se pour sa rezon ki nou'n bezwen fer sa gran moman ozordi, ki nou pa pe kapab fer ankor en lot gran moman, ki pou annan zis sanmenm sa enn, i dernyen pour sa lannen. Ki nou pe esey mazin pour nou fer pour lannen prosenn, nou pe mazin pour nou pas kot bann lekol, akoz nou'n war bann pwen feb, mon kapab dir. Nou'n war bann pwen feb bann lekol ki i annan bann keksoz ki nou, nou'n eksplik zot, zot pa'n travay lo la. E kekfwa, sa bann dimoun, zot pe ede zot, zot pa doue fransman dan sa keksoz. Be selman prezan fodre nou lo komite, nou sey organiz nou pour nou kapab pas kot sa bann lekol, pour nou kapab sey ed zot, pour zot kapab vin en pti pe pli devan. Akoz toultan nou dir pour dir, i pe desann, i pe desann, i pe desann, i mank keksoz. Be nou'n deside pour dir, be nou ki pou bezwen al kot zot prezan, pour nou kapab met sa bann pti keksoz ki manke, pour nou kapab sey fer li lev en pti pe pli o. Be selman mon garanti lannen prosenn, i pou en pti pe pli o ankor. Pou annan en seremoni kot Teat Nasyonal le 14 Novanm pour prezant bann ganyan sa konpetisyon avek zot sertifika e zot pri. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.